Kannski bara svona opin spurning í byrjun svona þegar maður ræddi við þig þegar ferillinn var að ljúka þá sá maður ekki skrifa fyrir að þú værir kominn svona djúpt inn í þjálfun. Nei. Svona snemma, hvað breyttist eiginlega? Ég eiginlega sá það ekki fyrir sjálfur sko og hafði ekki og fann ekki fyrir þessa löngun allavega meðan ég var að spila að fara út í þjálfun. Svo svona byrjaði bara í þjálfara gráðunni og fann fyrir einhvern neista þar og svo náttúrulega opnuðust þessi tækifæri sem ég hef tekið af mér og það bara gengur nokkuð vel. Hvernig þjálfari Eiður Smári? Ég held ég sé svona blanda að ég vera laufléttur og grjótharður.